Tur aña atrobe, riba dia diesinco di december, Reino Hulandes ta para un rato keto pa celebra Dia di Statuut. E aña aki ta recorda cu exactamente 60 aña pasa a firma e statutonan cu a funda loke awe nos conoce como Reino Hulandes. Durante 60 aña nos a pasa den temponan bon y tambe menos bon, pero nos tur ta luchando cu otro keto bay pa bienestar di ciudadanonan den tur parti di Reino aki. Ban sink i konstruí e Reino Hulandes den kual dignidat di nos pueblonan ta keda respetá i huntu nos ta invertí den tur lokual por hasi nos mas fuerte den un koperashon stratégiko. Ku e palabranan aki, Prome Minister di Aruba Mike Eman a pidi tur otro mandatario i representante di partnernan den Reino Hulandes pa hunto sigui traha na un mihó Reino. E hecho ku awe ta selebrá 60 aña di Statuut mes Ta pa kòrda nos kon nos antepasadonan a traha duru e tempu ayá pa por a krea loke nos ta gosando di dje awe. Tur rònt den nos region, e lidernan ku a lanta a pidi independensia pa nan pais. Emoshon tabata brota riba tur otro sentimiento. Pero den nos pais nos tabatin lidernan cu a sinti e dolornan aki, cu a sinti e pasionnan aki pa un dia nos ta bas den nos mes cas. Pero na e mesun momento tabatin e grandesa pa supera e dolornan aki. Tabata tin e inteligencia pa mira padilanti con pa pone e fundamentonan pa islanan chikito por sigui perdurá den temponan di retonan grandi den un mundu yen di insertidumbre. Ta hopi esfuerso, hopi dedikashon i hopi bataya nos grandinan a pasa den e tempu ayá ku awe mester sirbi komo inspirashon pa e generashon nobo dirigentenan di nos paisnan. Laga esaki ta inspirashon di e búskeda di e koperashon den nos paisnan, pero lo lag'é tambe ta e reflekshon di e rèspèt i e dignidat ku nos tin ku duna na kada pueblo pa e forma kon nos komo yunan di Dios tin ku perkurá pa un mihor futuro den kada un di nos paisnan pa nos pueblonan. Awe pará akinan komo Promé Minister di pais Aruba ku a konosé e momentonan di celebracion di e relacionnan na nan mihor momento, ta conoce e momentonan di reto di e relacionnan den momentonan tenso, ta sinti cu e mihor cos cu nos por haci ta pidi nos Creador e forsa pa ilumina nos cu e mesun sentimiento bon equilibra cu nos lidernan tawata tin na inicio di Statuut pa busca E relashon entre loke nos mente, loke nos kapasidat pa pensa ta duna nos i loke nos kurason i alma ta bisa nos. E hecho cu awe Minister Presidente di Aruba, di Corsou y di Sint Maarten ta hunto pa conmemora e evento aki ta hustamente pa confirma e intencion firme pa sigui traha hunto te ainda mas duro cu nunca. Awe nos sa pakiko nos ta huntu, pasobra nos ta kere den un Reino Holandes kaminda ku tin oportunidat igual pa kada un di nos i nos ta kere tambe den e trato digno di kada un pueblo respetando nan dignidat i nan historia i nan fe den e mihor mañan ku nos tur tin ku konstruí. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. Aunke ku di e banda aki di e kontinente kosnan ta mustra hopi bon, no por kita for di e realidat ku tin dos evento. Un na Hulanda ku un Koningsrijk Concert sin presensia di ningun di e mandatarionan di Karibe Hulandes, un evento ku tuma lugar awemente na Kòrsou sin presensia di ningun mandatario hulandes.